Und wann mir jetzt singen, setz di jetzt all in die Stadt, weil sonst kannt et sein, dass dabei mi schwind werd. Aufs Saufen, aufs Saufen und aufs Fressen han mir aa net vergessen. Drum langt's alle kräftig zu, dass der Pascha wird mir net selber zum Essen. Silvester wor mir aa beinannd, so mancher hat gespielt. Mir hoffen, des Essen is nimmer von Silvester übrig geblieben. Heit dun mir singen, d'Leit im Verein, schmeißt's emol in den Beamer e CD rum rein. Am Sportlerball, da wird ganz scharf geschossen, da wird so manches Weißbier ins Gesicht eingegossen. Und Greiflichkeiten, die gehören aa dazu. Der Vorstand vom FC sagt, legt's mir mein Rum. Tschechen und Preißen dun es Maul aufreißen, und weil sich's so schickt, hat der Albert eine im Gsicht. Ja, lieber Albert, des wird schon wieder werden. Zwecks so einer Fotzen mögen mir net gleich sterben. E Zeit lang dun mir jetzt schon aa singen. Albert, bist du bereit? Mit em ganz kleinen Schnapsel machst du uns jetzt e Freid. Ja, wo is er denn, der Albert? Zum Rauchen. Der Oschger Franzi, der hat's halt gut. Der hat jetzt e Katzel, des war aa recht schnut. Ob in sein Auto, auf der Trepp oder im Bett, auf dem Bankerl im Kurpark is nett. Ja, lieber Franzi, mir geben dir en Rat. Mir haben jetzt für di e Liedl parat. Ja, Zipfelein, Zipfelein. Der Reimer Hubert is a ganz gscheiter Mann, der wo in der Kirche drum die Orgel spielen kann. Sporgasse Chef, bist du nimmer lang, die neie Orgel, die hat fein schöner Klang. Prozesser gsteigert mer unbedingt sei, aber dafür is gsammelte Geld noch recht rar. Heiliger Sankt Wenceslaus, des is jetzt koi Schmarrn, schick uns doch bittschön en Schrammel vorbei. Herrgott im Himmel, a Wunder is gschehn. Der Prozess is gsichert, du wirst des schon sehn. Jetzt Händ aus de Taschen, weil jetzt derft's einmal klatschen, dann hat's wieder Start, mir haben noch mehr parat. Die Freien Wähler, ja, Pfaffl und Co. Und in der CSU, da brennt's lichterloh. Vier Platzerl im Rathaus, des war die größte Freid. So manchen von der CSU tät des heit noch recht leid. Jetzt Männer und Weiber, im Rathaus wird sich verdrohen. Sunscht geht's sich wie en Albert, den haben's letztes Jahr erscht gschlagen. Ja, unser neie Bürgermeisterin, die is ganz schön wief. Im Rathaus drin hat's Fenster aufgerissen, hat's aussehn wie die Neubauer mief. Im Rathaus, da herrscht ab sofort a anderer Ton. Und für mich gibt's als Erschtes zum Sitzen a neie Chaiselongue. Und aa der Sitzungssaal war nimmer viel wert, aber en Neubauer hat des nie gstört. Zur Komplettsanierung gratulieren wir. Und jetzt, leibi Birgit, kommst du mal vire zu mir. So, dann macht's aber den Rauschgold wirklich Platz. So, liebe Birgit, das Thema, was ich gehört habe, ja, fasziniert, weil jetzt muss ich den Zettel. Birgit, du Feschi, dir gebührt heit die Ehr. Du kriegst von uns en Reißerbesen, weil drunten im Rathaus so mancher Amtsschimmel zum Abstauben wird. Eins musst uns versprechen, halt den Besen in Ehren, wann so uns en Mauer zu der nächsten Bürgermeisterwahl zurückgeben wird. Bevor du jetzt wieder hinhockst, schau mal vor der Bedienung vorbei. Holst für uns ein paar Schnapsle und zahlst das auch gleich. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, ja, Birgit. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Ja, wenn das so ist, ja, liebe Birgit. Ja, wenn das so ist, dann Prost. Prost. Bringst mir wieder die Tafel, hä? Soll ich dir helfen? Prost. Nur weil du ein wenig langsam, du bist ja 40er, gell? Das ist doch nix. Das ist doch nix. Mama hat vorhin schon geschimpft und gesagt, wir sollen die Schnapsel von Mama noch liefern. Na ja, wenigstens für die Jungs, ja. Ist das so kalt draußen? Bachelor, der Sandro ist. Ja, eins, zwei und drei, wir haben eine neue Polizei. Mit der Zigeunerei ist jetzt vorbei. Die Sterne sammeln dän die Polizisten gern, das scheint schön sein, das wird drucker werden. Am Seefest haben wir ein paar gesungen, die Leute haben's gleich gehabt, genau. Birgit. Ja, liebe Polizei, wo wart's denn da?